Gudde Moien an nodréiglech nach alles Guddes am neie Joer 2023 gewënscht. Mir proposéieren Iech elo den Neijooschinterview mam Parteipresident Fred Keup, deen ech elo hei begréissen. Moie Fred. Moien Dan. Gutt, also mir fänken net direkt mat knallhaarder Oppositiounspolitik un, ma éischter mat méi Perséinleches, iwwer dech natierlech. Wat hues du 2023 am Fong alles wëlles, Fred, a wat gëtt aneschters fir dech wéi d'lescht Joer? Bon, also 2023, ech mengen dorop komme mer nach ze schwätzen, Dan, dat ass d'Wahljoer. D'Wahljoer, kloer, zwou Wahlen, déi op eis duerkommen, an dat wäert natierlech ganz vill Aarbecht kaschten, wäerte mer eis ganz vill druginn. An dann ass et wichteg, mengen ech, wa mer elo vu perséinlech schwätzen, dass een an esou Zäiten, wou ee vill ze dinn huet, och déi néideg Zäit fënnt, fir awer heiansdo ze entspanen, fir Zäit mat der, mat de Kanner, mat der Famill ze verbréngen, mat de Kolleegen, och an de Veräiner, wou ech aktiv sinn, fir dat net ze vernoléissegen. An da kënnt awer nach eppes, dat kann ech och soen, ass jo och kee Geheimnis, Mir hunn, mir hunn elo en Haus och kaaft zu Garnech, dat heescht, mir wäerten no 14 Joer wäerte mer plënnere vu Mamer an d'Nopeschgemeng. Soudass mer dat och elo am Fréijoer probéieren ze maachen. Also et stinn eng Partie Saachen un an dat gëtt schonn allgemeng e spannend Joer. Ok, majo du hues vill wëlles, wëssend dass eben och déi zwou Wale sinn. Da wënsche mer der och bonne Chance um private Plang, dass dat Plënneren alles gutt klappt. An jo, wat kënne mer elo eigentlech zu deene Wale soen? Also mir wëssen et, ne, am Mee stinn eben Pardon, am Juni stinn d'Gemengewalen un, am Oktober d'Parlamentswalen. Wat erwaart sech d'ADR elo wierklech allgemeng am Kader vun deenen zwou Walen? Jo, et ass jo scho speziell, datt déi zwou Walen an ee Joer zesummefalen. Dat kënnt an der Regel just all 30 Joer arithmetesch vir. Dëst Joer ass et da souwäit. Soudass mer zuéischt d'Gemengewahlen hunn an dann d'Chamberwahlen hunn. Bon, d'Chamberwahlen sinn natierlech fir d'Land, fir d'Leit, fir d'Lëtzebuerger déi, déi, mengen ech, am grousse Ganze ganz wichteg wäerte sinn dëst Joer. Dorop komme mer och nach ze schwätzen. Awer am Juni sinn d'Gemengewahlen an do si mer natierlech amgaangen als Partei alleguerte scho méi laang drun ze schwätzen. Ech sinn och do drun ze schaffen. Ech sinn och do immens frou, dass mer déi leschten, dat leschte Joer immens vill nei Membere bäikruten, dass mer eis verschidde Sektiounen an de Gemengen och gestäerkt kruten an dass mer probéieren natierlech an enger ganzer Partie Proporzgemengen mat enger gudder Lëscht unzetrieden. Programmer si mer amgaang mat schreiwen. Also do ass ganz vill Aarbecht, déi gemaach gëtt. An ech mengen och, dass an de Gemengen d'ADR eng ganz wichteg Roll ka spillen, well net nëmmen déi Politik, déi mer maachen um nationale Plang, déi kann ee jo och awer ganz vill ëmsetzen um lokale Plang, wou een direkte Kontakt huet mat de Leit. Ech denken un Themae wéi d'Kannerbetreiung oder iwwerhaapt d'Roll vun de Kanner, vun de Familljen. Ech denken un d'Kriminalitéit. Dat si Saachen, déi an de Gemenge kënnen behandelt ginn an dat wäerte mer eis deem unhuelen. An da probéiere mer an de Gemengewahlen iwwerall, wou mer untrieden, och an de Gemengerot eranzekommen a sou gutt, sou gutt wéi méiglech an eventuell, wie weess, wann et méiglech ass, esouguer an eng Koalitioun mat eranzekommen. Do si mir op jidde Fall derfir op. Bon, den, jo. Dem Land seng Problemer ginn och ëmmer méi grouss. An d'Stéchwierder hei si Kriminalitéit, Schoul, Logement, allgemeng Deirecht. An et ass einfach gewousst, datt eppes geschéie muss elo. Ma d'Regierung huet nach ëmmer net déi néideg Léisunge parat. An eis geet et jo och drëm, der adr, fir déi Léisungsvirschléi eben ze ginn, wat mir och ëmmer méi konsequent maachen u sech. Jo, dat gëtt de spannende Punkt eben vun de Chamberwahlen. An do gi mer als adr eran, fir natierlech och haaptsächlech eis Ideeën, eis Léisungen, déi mer hunn, fir déi all déi Problemer, fir déi no vir ze bréngen a fir wa méiglech se och iergendwéi ëmzesetzen. Ob dat dono an der Oppositioun ass, dann ass et méi schwéier, mee net onméiglech. Mir kréie vill an der Oppositioun ëmgesat, och wann dat dono leider oft net vun de Leit esou erkannt gëtt oder d'Ministeren sech dat dann op d'Kap schreiwen an d'Journalisten dat Spill dann oft matmaachen. Mee et kann een do och ganz vill maachen. Awer wa mer, wa mer wierklech kéinten an eng Regierung kommen, da kéinte mer natierlech vill méi maachen. Mee d'Zil ass einfach, ech menge mir sinn an enger Situatioun hei elo am Land, wou een sech d'Fro muss stellen, an dat ass meng ech déi zentral Fro, déi jiddweree sech dobausse ka stellen, War Lëtzebuerg méi schéin, méi liewenswäert, méi flott virun 20 Joer oder haut? Dat ass, meng ech, déi zentral Fro, déi jiddweree sech muss stellen. A wann en der Meenung ass, dobaussen d'Leit, datt dat. fréier, virun 10, virun 20 Joer, dass do villes besser war an dass an déi Entwécklung, déi stattfonnt huet elo an de leschte Joren, dass déi éischter negativ Konsequenzen hat. Ech mengen, dann ass et evident, an dat ass jo och dat, wat mir wëllen, dass déi Regierung, déi elo do un der Muecht ass, d'Gambia-Regierung, dass déi muss bei de Wahlen 2023 muss déi ofgewielt ginn. Ech mengen, dat ass eist grousst Zil, well all déi Saachen, du hues et ugeschwat, déi mer elo hunn, Kriminalitéit, d'Präisdeierecht, d'Leit, déi schaffen, mee mat hirem Loun net méi kënnen iwwert d'Ronne kommen, d'Familljepolitik, d'Schoulpolitik, do hu mer esou vill Saachen, wou mer eng negativ Entwécklung kënne feststellen. An da schwätze mer nach guer net vum Wuesstum am ganzen Trafic, deen zougeholl huet, wou et keng Léisunge ginn, mat der Verbauung vun der Natur, mat der Ëmweltzerstéierung, Zoubetonéierung a sou weider a sou fort, de Verloscht vun der Sprooch, wou ëmmer gesot gëtt, géif eppes gemaach ginn, mee et gëtt näischt gemaach. Alles dat sinn immens vill Problemer, wou jiddweree kann dobaussen, an ech mengen, d'Leit si awer och net net op de Kapp gefall, si mierke jo och, wou déi negativ Entwécklunge stattfannen. An wann de Premierminister da seet, den Här Bettel, mir liewen an engem ganz super gudde Land an et ass alles immens gutt, ech mengen, datt d'Leit och hannert déi Kuliss gesinn a gesinn, dass dat vläicht net esou ass. An eist Zil ass et eebe fir eng nei Politik ze maachen. Ech mengen, et geet elo duer. Iwwregens si se jo och deemools am Referendum ugetruede mat engem Punkt, wou se gesot hunn, et soll ee just 10 Joer Minister kënne bleiwen. Elo stelle mer fest, dass se dann alleguerten déi, déi deemools do derfir waren, datt ee just kann 10 Joer Minister sinn, datt se elo awer alleguerte erëm wëlle weidermaachen. Do gesäit een och déi Inkonsequenz, déi do stattfënnt. An effektiv ass dat keng gutt Entwécklung. A mir brauchen, dëst Land, d'Leit hei am Land brauchen e, brauchen e Wiessel. Jo. Voilà, dofir, mir stinn ebe elo kuerz virun de Wahlen. Wou stinn eigentlech all déi aner Parteien och denger Aschätzung no de Moment? Jo, dat ass, dat ass déi grouss Fro. Jiddwereen ass natierlech amgaang sech ze positionéieren. Et mierkt een och, datt eng ganz Partie vun de, vun de Kollegen aus den anere Parteie ginn, ginn nervös virun de Wahlen. Dat ass esou, zemools och déi, déi elo hire Posten ze verteidegen hunn an de Gemengen an duerno natierlech och wëllen an d'Chamber kommen. Stéchwuert duebel Mandater, mee dat ass elo eng aner Geschicht. An do hu mer natierlech eppes, dat sinn déi Ëmfroen, déi ëmmer gemaach ginn. Leider Gottes hu mer just eng Firma, déi déi Ëmfroe mécht. An déi Firma ass elo net onbedéngt bekannt, datt se do eng super staark Aarbecht géif maachen. An datt se och net ganz neutral ass. Net ganz neutral, géif ech soen. Dat ass ëmmer, wéi eng Leit se froen a wéi se d'Leit froen. Ech mengen och déi Leit, déi, wann déi sech äusseren, déi, déi do an deem Betrib Positiounen hunn, déi, déi, déi hu jo och eng ganz kloer politesch Tendenz, déi éischter, soen ech elo mol, Richtung Regierung geet, Richtung gréng-lénks geet. Komm, mir soen einfach, wéi et ass, ne? An dat heescht, do giff ech elo net allze vill nach drop ginn. Et ass och nach zimlech laang bis virun de Wahlen. Do huet een oft iergendwéi Dynamiken, déi kënnen entstoe virdrun. An da muss ee kucken, jo, wou stinn, wou stinn déi verschidde Parteien? Da kënne mer e bëssen enker den Tour maachen, wann s de wëlls. Ganz gär. Mir hunn eng interessanterweis eng LSAP, déi säit, säit, jo, säit de leschte Wahlen a säit de Wahlen och virdrun ëmmer méi erofgaangen ass bei de Leit, déi och, dat si lo Studie vun der Uni, déi deenen hir Wielerschaft am Fong déi eelsten ass a Lëtzebuerg. D'LSAP ass d'Partei, déi gewielt gëtt vun haaptsächlech vu Leit, déi also zum Beispill och hiert Liewe laang LSAP gewielt hunn an dat als Traditioun e bësse weidermaachen. Mee bei de Jonke si se, si se ganz schwaach. Elo hu se d'Madame Lenert hu se geholl, déi war net gewielt, déi hu se agesat als Minister, déi gëtt eventuell elo Spëtzekandidat. An do fält mer einfach eppes op bei der Madame Lenert, do weess kee sou richteg, wat Déi Fra, si huet d'Pandemie do huet se geregelt, dat huet se gemaach, do war se dann och ganz vill beléift. Mee wat se elo politesch wierklech wëll, wat hir Ziler sinn, ech mengen, dat ass eng grouss Wollek, wou kee richteg weess, wou et higeet. A mir haten d'Beispill och am, wéi ech am Kloertext war vun rtl, do ass et ëm den Index gaangen an d'Madame Lenert ass gefrot ginn, wéi se dann zum Index steet. An dunn huet sech schwadronéiert, si wéisst dat nach net, si missten dat nach kucken, kucken, kucken. An ech mengen, dat ass, dat ass eppes, wou awer, wou ech mer Froe stellen, wa, wa, wa se wëllen e Spëtzekandidat ënnerstellen, deen, dee sech net kloer ka positionéieren. Ech fannen dat relativ bedenklech. Also dat gëtt schonn eng spannend Geschicht, wa se dat wëlle maachen. Dann hiert Koalitiounspartner, jo mir hunn eng eng DP mat engem Xavier Bëttel, deen deen ass wéi mer en wéi mer e kennen, deen deen net deen typeschen traditionellen DP-Politiker ass, wéi ech mengen et ass éischt éischter deen deen. dee fein ass mat de Leit, dee jovial ass, deen Sympathien huet, mee wéi ëmmer gesot gëtt, deen net onbedéngt elo d'Kenntnisser huet vun Dossieren an och elo net déi grouss politesch Décisiounen kann huelen. En hat seng Plagiatsaffär, dat huet natierlech e bëssen, do huet en drënner, drënner mensch gelidde bei de Leit. Mee et mierkt een natierlech och elo, als Premierminister huet en, huet en e grousse Virdeel, dat ass, en ass omnipresent an de Medien an e gëtt och do relativ wéineg kritiséiert. Dat heescht, gesäit een oft an den Zeitungen op der éischter Säit ëmmer ganz schéin gëtt en duergestallt. Dat heescht, do ass schonn eng Campagne. An ech mengen, dat ass eppes, wat d'DP souwisou gutt kann. Si ka gutt Campagnë maachen. An ech wëll do nach ee Beispill gi vun de leschte Wahlen. D'DP bréngt et oft fäerdeg, datt se Saache soen, déi se am Fong net maachen. Lescht Kéier haten se hire Slogan Zukunft op Lëtzebuergesch an si kënnegen dat da grouss un, datt se eppes fir d'Sprooch maachen. An der Realitéit gesi mer awer, datt d'Sprooch, et si Klengegkeeten, Hiewelen, mee dat huet kee richtegen Impakt. Dat heescht eigentlech, si komme mat engem Slogan, dee se net richteg wëllen ëmsetzen. An fir nach e Beispill ze ginn, dat ass den Här Meisch seng Politik fir d'Schoul, fir d'Kanner, deen da schwätzt vun Politik fir staark Kanner erauszekréien, an am Fong mécht eng Politik, dat ass eng Politik fir schwaach Kanner dono erauszekréien. Also dat wier ee vun de gréisste Wënsch, datt den Här Meisch net méi responsabel ass fir d'Educatioun. Dann hu mer déi Gréng, déi natierlech relativ ideologesch sinn, déi och, mengen ech, wou all déi Parteien aus der Gambia-Regierung ëmmer méi dat ginn, wat een nennt woke, dat heescht ëmmer méi wëllen an eng Richtung goen, wou hir Meenung déi ass, déi zielt, wou aner Meenungen net méi solle gesot ginn, wou se wëllen de Leit virschreiwen, wou d'Fräiheeten an engem gewësse Sënn net méi esou do sinn, Leit wëlle virschreiwen, wéi se solle schwätzen, wéi se solle schreiwen, Stéchwuert Gender, Stéchwuert net méi Papp a Mamm, wéi d'Leit solle schreiwen. A bei deene Gréngen ass dat natierlech ganz, ganz ausgeprägt, während se fréier vläicht eng Partei waren, déi, déi, soen ech elo mol, méi, méi, méi revolutionär war, awer, awer fir d'Fräiheet, sinn se elo eng Partei, déi wierklech gär de Leit virschreift, wat se wëlle maachen, mat Steiererhéijungen. An ech mengen, dass se, dass se do op engem Moment och net méi esou gutt ukomme bei de Leit, wéi, wéi dat vläicht war. An si probéieren natierlech hir, hir Sujeten duerchzebréngen, och nach ëmmer de Klimawandel. Ech mengen, dee fir, wou dat de gréisste Problem ass, deen, dee wielt, dee wielt ganz kloer déi Gréng, dee wielt net déi aner. Dat ass esou. Mee ech gesinn do awer Schwieregkeeten, datt déi sech do kënnen op deem Niveau halen, wou se vläicht d'lescht Wahlen gelant sinn. D'Oppositiouns... Ja, d'CSV, voilà. CSV, ja. Ähm, jo, d'CSV ass natierlech e ganz interessante Fall. Do mierkt een och, wa se dann an den Ëmfroen erofginn oder souguer dann stabel bleiwe par rapport zu den Ëmfroe virdrun, dann huet een awer och ëmmer, wann ee, wann ee kuckt, wéi, wéi, dat ass interessant, wéi d'Journalisten dorop, dorop reagéieren. Also ech hunn ëmmer d'Gefill, datt d'Journalisten och d'CSV net ganz gären hunn, dass se sech doriwwer freeën. Csv, et gëtt ëmmer gesot, déi Zäit vun de grousse Volleksparteien ass eriwwer. Mir mierken dat a ganz Europa, jo, d'Sozialisten an déi Chrëschtlech-Sozial, dat sinn also déi Parteien, déi wierklech erofgaange sinn déi leschte Joren an och eben, och eben a Lëtzebuerg. An csv wäert natierlech ni méi déi Score maachen, déi se gemaach hunn. Ech mengen, dat ass kloer. Si sichen e Spëtzekandidat, si sichen och iergendwéi eng Linn. Si sinn awer och do sech net ëmmer ganz eens. Dat ass och. Dat hu mer e puermol gesinn, jo. Ech mengen, do huet ee verschidde Couranten. Déi eng, déi si fir Atomkraaft, déi aner dergéint. Déi, fir déi eng ass de Klimawandel wichteg, fir déi aner ass net wichteg. Déi eng wëllen iwwer Kriminalitéit schwätzen, déi aner wëllen dat vermeiden. Déi eng tendéieren also éischter Richtung eng eng méi gréng Politik, während anerer, géif ech elo mol soen, thematesch eis och ganz no stinn. Ass also ganz schwiereg. En plus hunn se Gemengewahlen, wou se da och hir Leit natierlech an all Gemengen hunn, déi déi oft Buergemeeschter sinn. Gëtt gëtt eng schwiereg Situatioun, ob csv et et fäerdeg bréngt do erop. Nichtsdestotrotz wëll ech awer soen, et ass nach ëmmer déi stäerkste Partei. An ech si jo elo keen CSV-Mann, mee ech muss nach ëmmer soen, datt dat, wat bei de leschte Wahle geschitt ass, wou dann och gesot gëtt, si hu verluer, jo, si hunn e bësse verluer, mee si sinn awer nach ëmmer bei wäitem déi stäerkst Partei gewiescht. An dat ass awer eppes, wou ech soen, wou et net ganz propper ass, wa mer, wa mer, wa mer déi stäerkste Partei, wann déi esou op d'Säit gedriwwe gëtt vu méi klengen dann, déi, déi dann eng Koalitioun maache géint. Bon, eppes schéngt och kloer ze sinn, Wann csv nach eng Kéier zeréck wëll an eng Regierung, da. Kéint theoretesch och op d'ADR dann ugewise sinn, ne? Jo, dat ass eppes, wou mir absolut oppen derfir wieren. Ech mengen, dat ass ëmmer eng Saach duerno vu Verhandlungen, vu muss een e Konsens fannen. Mee dat wier absolut mat eis, mat eis machbar. Déi leschte Wahle wollt csv dat net. Si wollten net mat eis an eng Regierung, si se mat eis an d'Oppositioun gaangen. Ech mengen, wa se, si hunn eng Partie Feeler gemaach gehat déi leschte Wahlen, mee wa se eleng dee Feeler net gemaach hätten, wou se gesot hunn, mir ginn net mat der adr an eng Koalitioun, da wier et dono duergaangen, well dann hätt dann hätt déi Gambia-Koalitioun, hätten déi ee Sëtz manner kritt an dann hätten déi d'Koalitioun net méi kënne maachen. Soit, dat ass, ech mengen, ech hoffen, datt se dorauser e bësse geléiert hunn. Jo, et feelt een awer och e bëssen de Support e bësse vun der csv vis-à-vis vun der adr. Mir hunn dat d'lescht Kéier gesinn bei der Interventioun vum Gilles Roth, wou en der adr am Fong de Réck gestäipt huet. Wat häls de dovunner? Jo, dat ass, dat ass schonn interessant. Bon, ech mengen, dat ass, do war och, dat war déi Affär mam, mam Här Fayot, wou den Här Fayot Saache gesot huet, déi en am Fong net, net seet. Ech mengen, dat ass, dat ass absurd, komm, mir kënnen och roueg soen, dat ass, dat ass absurd, komplett absurd, wann ee Mënsch, deen e gesonde Mënscheverstand huet, eng Partei hei zu Lëtzebuerg als rietsextrem betitelt. Also, Dat ass, Ouni datt d'ADR e friemefeindlechen Dialog huet, selbstverstanen. Jo, dat ass da eng aner Geschicht. Mee jo, dat en plus, ne. Mee ech menge fir ze soe rietsextrem, dat ass jo eng Partei, déi géint demokratesch Strukture wier, déi géint d'Institutioune wier. An ech menge mir sinn awer eng Partei, déi komplett hannert de Lëtzebuerger Institutiounen an hannert dem Verfassungsméisseg wär dat och guer demokratesche net System steet. méiglech. Wär guer net, pardon Fred, verfassungsméisseg wär dat mengen ech och guer net méiglech als rietsextrem Partei an enger Chamber ze sinn. Dat kënnt nach dobäi. Da, wann elo, wann elo esou eng Partei do wier, déi, dat misst ee gesinn, déi, déi wéilt d'Demokratie ofschafen, dat hu mer, dat hu mer natierlech, Gott sei Dank hu mer dat hei am Land net an och an anere Länner eigentlech net. Dat ass, do si mer ganz, ganz, ganz wäit ewech dovunner. Also déi Gefor, déi heiansdo do opgebauscht gëtt, déi ass guer net esou existent. Mee dat ass natierlech praktesch, wann een e Feind schaaft, da kann een deen dono bekämpfen an da steet een ëmmer gutt do. Dat ass e politeschen Trick, deen oft vun den, och vun de Sozialisten, wéi mer ëmmer erëm gesinn, gemaach gëtt. Leider. Jo, du hues d'CSV. Déi kleng Parteien nach villäicht, eben déi Lénk an d'Piraten. Jo, déi méi kleng Parteien dann nach. Ech mengen, Déi Lénk, déi maachen, déi maachen dat, wat se ëmmer maachen. Si, si maachen hir Politik, déi eben dat ass, wat, wat, wat si vertrieden. An engem gewëssene Sënn fannen ech dat ëmmer éierlech an och, an och respektabel, muss ech soen. Jo, an si stëmmen och oft mat der adr, hein, dat muss een och soen. Jo, wat, wat ech bei deene Lénken och flott fannen, si sinn an engem, an engem gewëssene Mooss éierlech, a mir och mat hinnen. Ech mengen, wann, wann si gesinn, dass eppes Positives proposéiert gëtt, egal vu wéi enger Partei dat ass, da stëmmen si dat och och mat, egal vu weem et kënnt. Dat ass op jiddwer Fall mol aktuell mat deenen, déi elo do sinn, de Fall. An dat ass am Fong och eppes, meng ech, wat wat positiv ass, well et konstruktiv ass, an dat ass och dat, wat mir wëllen. Voilà. An dann hu mer, dann hu mer natierlech d'Piraten. D'Piraten, dat ass, dat ass eng ganz, ganz komesch, luusch Geschicht. Wéi soll ech soen? Si sinn, Si sinn an d'Chamber komm 2018 an elo gëtt virausgesot, datt se nach géife weider wannen. Si hunn ee Politiker, dat ass den Sven Clement, dee ganz gutt ukënnt bei de Leit. Awer wann s de een dobausse frees, Firwat steet dann Sven Clement? Firwat stinn d'Piraten? Wat, wat ass deenen hir Meenung dozou oder dozou oder dozou? Dat ka keen der soen. Dat weess keen. Et ass e bëssen, et ass e bëssen, ech hu mer dat iwwerluecht, wann als Kanner oder esou si mer mol mol Buerge kucke gaang an da war ëmmer de Pëtz an der Buerg, dat war eppes eppes Spannendes an dann huet een als Kand do ragekuckt an iergendwéi huet een sech do virgestallt, do muss da lo iergendeppes dra sinn a wann do nëmme Waasser gewiescht wier an huet een sech virgestallt, datt nach e Schatz iergendwou do vläicht verstoppt ass ënnendran. Mee an der Reegel, wann een dragekuckt huet, da war iwwerhaapt näischt dran an dann huet een eng Kéier Steen dra fale gelooss an dann ass en Echo komm a méi war et net. An d'Piraten, déi sinn e bësse wéi de Pëtz, 't ass näischt do, 't ass näischt dran, 't ass keen, 't ass keen Inhalt do. An dat ass eppes interessant, dass, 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 dass eng Partei komplett ouni politeschen Inhalt, ech si gespaant, wat se an hire Programm schreiwen. Dass déi, dass déi, dass déi bei de Leit zu engem gewëssenen Deel gutt ukënnt. An dann ass déi, ma et ass natierlech eppes, wat, wat flott ass bei, bei de Leit, wat se gären hunn, och bei de Medie kënnt dat da gutt un, dat ass dat. Wat se ganz oft maachen, dat ass een, de Minister esou an esou, do ugräifen, do ugräifen, iwwerall Skandaler gesinn, Skandaler sichen, awer inhaltlech bréngt et d'Land null weider, d'Piraten. Dat ass iwwerhaapt e staarke Punkt ebe vun der adr. Ech mengen, wann ee kuckt wierklech an der Chamber, d'ADR ass jo mat déi eenzeg Partei, déi wierklech e ganz kloert Profil huet, well se sech eben och ganz kloer zu de verschiddenen Themen positionéiert. Jo, dat ass, dat ass ganz richtig. An dat ass natierlech och dann sou kommunikativ oder politesch gesinn e gewëssenen Nodeel par rapport zu enger Partei, déi einfach keen Inhalt huet an haut esou ka sinn a muer esou ka sinn a sech dann och nach, dat muss een och soen, bei de Piraten sech ubiddert, fir mat Gambia matzegoen. A wann deenen ee Sëtz feelt oder zwee Sëtz feelen, fir d'nächst Kéier Gambia-Regierung ze maachen, dann hu se d'Pirate mat. Dat mussen d'Leit wëssen, Deen, deen d'Pirate wielt, dee wielt d'Gambia-Regierung, dee wielt keng Oppositioun. A mir natierlech, jo, mir hu ganz kloer, mir hunn, mir sinn amgaang e Programm ze schreiwen, dat, dat ass eppes Riseges, well mer einfach immens vill, mir sinn eng Partei, déi mat Inhalt kënnt. Deen Inhalt, mir positionéieren eis kloer bei ville Saachen. Bon, déi eng Leit, déi sinn da mat deene Punkten averstanen, aner Leit soen, jo, mee dat do géif ech net esou gesinn. Mee op d'mannst, mengen ech, ass dat dat, wat eng Partei am Fong misst maachen, fir sech kloer ze bekennen zu verschiddene Saachen, en Inhalt ze proposéieren, well mir wiele jo awer elo net iergendwéi just Leit, déi do sëtzen a schéi schwätzen, mee mir wielen en Inhalt, dee mer wëllen, dass e fir dëst Land soll ëmgesat ginn. An ech mengen, dass dat fir eis, fir d'ADR, absolut de Point fort ass, dee mir kënnen de Leit proposéieren. Jo, also zu engem aneren Thema elo am Fong. Der adr läit eben speziell och eng aner Familljepolitik um Häerz an och virun allem déi individuell Fräiheeten, déi weider héich gehale musse ginn. Firwat sinn dat am Fong zwee Themen, déi ganz wichteg och si fir d'Reformpartei? Jo, also déi, dat eent, dat ass natierlech d'Familljepolitik. Mir liewen an enger Zäit, wou d'Famill ëmmer manner eng grouss Roll spillt. D'Famill ass am Fong d'Basis vun eiser, vun eiser Gesellschaft. An d'Famill gëtt am Moment, a besonnesch déi lescht 10 Joer ënnert der Gambia-Regierung, muss een einfach soen, fir si ass d'Famill, fir d'Sozialiste souwisou net, ech mengen déi gesinn dat alles ëmmer méi staatlech, do ass d'Famill war ëmmer, war ëmmer de Sozialisten och schonn historesch gesinn en Dar am A. Mee och bei enger DP, wann ech dann héieren, datt den Här Meisch seet, d'Kanner sollen a Strukture goen. Dee seet jo carrément, an de Strukture sinn d'Kanner besser opgehuewe wéi doheem bei den Elteren. Ech fannen dat vun engem Minister, dee sech ëm d'Kanner, ëm d'Jugend, ëm d'Schoul këmmert, fannen ech dat am Fong ganz, fir ze soen, zimlech gewot. A mir mussen zréckkommen, datt mer wierklech der Famill, an der Politik fir d'Famill, fir d'Kanner erëm déi Roll zougestinn, déi se verdingt. A ganz konkret, ech mengen, dat ass eppes, wou mer scho säit Joren derfir kämpfen, dass och erëm méiglech soll sinn, an dat ass och dat, wat vill Psychologe soen, Spezialiste soen, dass Kanner kënnen doheem bei hiren Elteren, bei hirer Mamm oder bei hirem Papp, egal, kënnen doheem och sinn, wa se kleng sinn. Mir proposéiere jo dofir, dass een d'Kanner, net nëmmen déi, déi Familljen ënnerstëtzt, déi hir Kanner an d'Strukture ginn, Crèche, Maison relais, dat soll weider gemaach gi fir déi, déi dat wëllen, do si mer dermat averstanen, mee mir mussen och e System fannen, wou mer déi Leit ënnerstëtzen a mir kéinten do déi finanziell Moyenen huelen, déi mer huelen, fir déi Crèchen ze bezuelen, well dat ass immens deier, kéinte mer huelen an dann deene Leit ginn, déi zum Beispill bereet sinn, hallefdeegs doheem ze bleiwen oder ganz doheem ze bleiwen, fir deenen en Ausgläich ze proposéieren, e finanziellen, wou se och kënnen cotiséieren fir d'Pensiounskeess, dass se net dono stinn an näischt do hunn, well dat ass jo och en Argument gewiescht, wat dergéint gefouert ginn ass, dass mer de Kanner d'Méiglechkeet ginn, bei hiren Eltere méi ze sinn an de Familljen eben erëm den Zesummenhalt, d'Kanner an der Famill, dass mer dat erëm garantéieren. Dat ass eppes, wat mer wierklech och als Partei vun Häerze wëllen an ech sinn och iwwerzeegt, dass wa mer do weidermaachen an dass mer dat iergendwann wäerte mer dat erreechen. Dat anert, dat ass. Déi individuell Fräiheeten, merci Fred, ech mengen do ass et ganz kloer, dass am Fong d'ADR och déi eenzeg Partei war aus der Chamber, déi déi individuell Fräiheete während der Covidkris konsequent verdeedegt huet, gell? Dat ass ville Leit opgefall am Land. Jo, ganz genau. Ech mengen, an der Covidkris hate mer vu vir, vum Ufank un bis, bis zum Schluss, bis haut, hate mer do eng ganz kloer Linn. wou ganz vill Leit eben och dat, dat ebe respektéiert hunn an sech och doranner erëmfonnt hunn. An dat ass eben déi Idee vun der individueller Fräiheet. Dat ass eppes extremst Wichteges an enger Demokratie, dat ass déi individuell Fräiheet, wou d'Leit selwer Verantwortung huele fir sech an natierlech och fir déi aner, mee och emol fir sech a selwer eben a Fräiheet kënnen hir Décisiounen huelen. An dat ass ganz dramatesch, dass dat, dass mer am Moment eng Tendenz hunn, dass déi individuell Fräiheeten ëmmer manner eng Roll spillen, och ëmmer méi op d'Säit gekéiert ginn, dass also ëmmer méi déi Idee do, dass de Staat soll decidéieren, wat gutt ass. Du méchs dat doten, oh nee, dat ass net gutt, mir wëllen dir soen, wat s du ze maachen hues. Du solls deng Kanner an eng, an eng Struktur ginn, du solls esou an esou schwätzen, ah nee, deng Meenung do, nee, déi geet eis net, nee, du solls, du hues do Terrainen, déi gehéieren dir, nee, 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 du kriss déi elo taxéiert, du kriss eng Strof doropper, well du solls. Dat ass, dat zitt sech wéi e roude Fuedem. Duerch duerch déi Politik och vu Gambia, dat ass déi déi fir déi individuell Fräiheeten am Fong net méi net méi esou, ech wëll net soen, datt déi elo zerstéiert ginn, mee net méi esou héich ze halen, wéi et am Fong misst sinn. An dat ass eppes fir eis, wou mir eis awer absolut derfir asetzen, individuell Meenungsfräiheet, individuell Fräiheet, Fräiheet fir selwer ze entscheeden, wat gutt ass. Et ass net de Staat, deen eis ze soen huet, oder eng Regierung, déi eis ze soen huet, wat mer sollen wéi a wou maachen. Genau. Jo, elo si mer schonn bei der leschter Fro. Wat wënschs du dir iwwerhaapt elo nach fir d'Land an a fir d'Leit hei zu Lëtzebuerg an dësem neie Joer? Dat ass, dat ass eng, jo, dat ass eng ganz gutt Fro. Et ass, et gëtt am Moment geschwat, datt mer, datt mer ganz vill schwéier Krise materliewen, datt mer ganz schwieregen Zäite sinn. An effektiv hu mer am Moment eng Partie Problemer, déi mer vläicht viru, viru véier, fënnef, sechs Joer net haten. Mir hunn e ganz grousse Problem am Moment mat enger Inflatioun, mat enger ekonomescher Onsécherheet. Mir hunn e ganz grousse Problem vun Energiesécherheet, vun Energiepräisser, wou mir och ganz vill Léisunge virschloen. An dat heescht, et ass e bëssen ongewëss. Ech wëll awer soen, datt historesch gesinn, an zemools déi Leit, déi elo nolauschteren an déi och vläicht scho méi laang do sinn, déi wëssen, datt mer scho ganz oft schwiereg Zäiten haten, Krisen haten. Ech denken zum Beispill och un d'siwwenzeger Jore mat der Stolkris, déi bis an d'achtzeger Jore gaangen ass, d'Pëtrolskris an och aner schwiereg Situatiounen op der Welt, Gefore fir de Weltfridden, d'Kuba-Kris. Ech mengen, Dat ware jo och Saachen awer, déi ganz schlëmm waren. Dat heescht, mir sollen, an dat ass vläicht de Message, deen ech hunn, mir sollen d'Hoffnung elo net verléieren. Mir solle elo net alles schwaarz molen. Mir sollen, ech géif wierklech de Leit e Message gi vun Optimismus, optimistesch bleiwen. Mir hunn d'Méiglechkeeten, déi Problemer, déi sech eis stellen, ze léisen. Mir hunn d'Méiglechkeeten, d'Situatioun ze verbesseren. Mir hunn d'Méiglechkeeten, och e bessert Lëtzebuerg ze schafen. Also denkt, denkt positiv fir 2023, denkt optimistesch a gitt Är Projeten un, déi Der Iech virgeholl hutt, mat Energie an eben Optimismus. Dat ass e schéint Schlusswuert. Ech soen Merci, Fred. Dat war et also fir den Neijoerschinterview mam Parteispresident Fred Keup. Merci, merci Dan. D'Neijoerschreceptioun um 12 Januar mat der Usprooch vum President am Schwaarzen Haus um Cents war e klore Succès an enger ganz flotter Ambiance, Iwwer 150 Membere ware komm. D'adr ass eng verantwortungsbewosst Partei an och prett fir Regierungsverantwortung ze iwwerhuelen, sou de Parteipresident. Et wär héich Zäit, datt déi blo-rout-gréng Gambia-Regierung ofgewielt gëtt. Mir sinn eng Natioun, déi mat sengem selwergemaachten, onkontrolléierte Wuesstum an eng Mauer rennt, mat ëmmer méi Stau, ëmmer méi Schantecher, ëmmer méi deiere Wunnengen, déi doduerch kommen, ëmmer manner Knicksplazen, Manktem u Polizisten, u Léierpersonal, Manktem an alle Beräicher, Zerstéierung, Zoubetonéierung vun der Natur, Anonymiséierung, Individualiséierung an eiser Gesellschaft. Opgi vum soziale Liewen, laanschtenee liewen amplaz zesumme liewen. Zil, eng Millioun Awunner, dat ass d'Zil anscheinend vun eiser Natioun. Mir sinn eng Natioun, léif Frënn, déi no 10 Joer Gambia-Regierung vu lauter Beem de Bësch net méi gesäit. awer de wahnsinneg naiven Usproch huet, d'Weltproblemer léisen ze wëllen. No 10 Joer Gambia-Regierung eis als Natioun, eist Lëtzebuerg leider net méi dat, wat et eemol wor. Komm mir soen et ganz kloer, Et ass e bessert Lëtzebuerg ginn an et ass traureg, mee et ass d'Realitéit fir vill Leit hei am Land. An ech soen Iech eent, Wann ech déi negativ Entwécklung gesinn, déi dëst Land elo matgemaach huet, dann ass déi Haaptfro, déi sech dëst Joer stellt bei de Wahlen 2023, Gambia oder net Gambia? Gëtt et eng drëtt Gambia-Regierung oder gëtt et keng? Léif Frënn, mir als adr gleewen un e bessert Lëtzebuerg, well mer eist Land wierklech gären hunn. Lëtzebuerg huet eppes Besseres verdingt wéi dës Regierung, eppes Besseres wéi dës Gambia-Regierung. Wëlle mer weidermaache wéi bis elo? Wëlle mer d'Aen zoumaachen an iwwer Problemer schwätzen, déi keng sinn an aner wichteg Problemer ignoréieren? Wëlle mer maachen, wéi wann hei ëmmer Party wier? Lëtzebuerg huet eppes Besseres verdingt. Mir wëllen dëst Land no vir bréngen, eraushuelen aus deene Fesselen, déi operluecht ginn, no vir, an dat mat Buedemständegkeet, mat Wäerter a mat Respekt virun de Mënschen hei am Land a mat Respekt fir déi Leit, déi dëst Land opgebaut hunn. Léif Frënn, mir maachen d'Aen net zou, mir maachen se op a kucken och dohi wou d'Erausfuerderunge sinn. Mir maache kee Bling-Bling wéi anerer, mir maachen déi besser Analys, well mer als adr de Saachen op de Fong ginn. Mir maachen déi besser Léisungen a mir proposéieren déi besser Léisungen a mir gleewe fest un e bessert Lëtzebuerg wéi dat, wat mer elo 10 Joer laang virgegaukelt kruten. Dofir setze mer eis an, dofir kämpfe mer. Dat ass en nobelt Zil an dat éiert eis, egal wat déi aner soen. A léif Frënn, sidd Iech bewosst, Dir sidd Iech däers bewosst, dat gëtt keng einfach Übung, dat musse mer wëssen. Si wäerte meckeren, et wäerte falsch Saache behaapt ginn, et wäerten Hallefwourechte verbreet ginn, et wäert probéiert ginn, eis ze diffaméieren, jo, et wäerten der erëm do sinn, déi eis rietsextrem oder wat och ëmmer nennen. Dat kenne mer alles schonn. Mee mir bleiwen eiser Linn trei, well mer eis Linn an eis Politik och an eisem Häerzen droen. A wann een eppes a sengem Häerzen dréit, dann ass een dervun iwwerzeegt an da kann näischt een aus der Rou bréngen. A mir bleiwen zouversiichtlech. Mir bleiwen zouversichtlech, mir fueren eise Wee weider a mir wäerten net fäerten, fir deene kloer a bestëmmt och eng Äntwert ze ginn, déi se gären hätten. Mir wäerten net aknécken, mir wäerten net rouen, mir wäerten net ewechkucken, mir wäerten net kleng bäiginn, mir wäerten net opginn a mir wäerten Iech net opginn, mir wäerten d'Leit dobaussen net opginn, mir wäerte Lëtzebuerg net opginn. An dat esou laang, wéi mer Vertrauen hunn och an eist Land, an eis Leit an zesummestinn. Déi Regéierend, d'Leit täuschen sech heiansdo, mee déi Regéierend, déi mer hunn, déi sinn am Fong ganz schwaach, méi schwaach wéi ee mengt. A mir gleewen drun a sinn iwwerzeegt, datt mir déi besser Argumenter hunn, wann et ëm de Fong geet vun der Politik an déi besser Politik fir eist Land. A ganz wichteg, Loosst Iech net uschmieren a loosst Iech keng virmaachen, och vun deem, wat elo an de leschten Deeg erëm eng Kéier ganz vill gesot ze héiere war vu verschidde Politiker um Radio an esou weider. Gambia, an dat kann ech Iech ganz sécher soen, hält zesummen. Déi 3 Parteien, wann déi 31 Sëtz hunn, da maache se weider, egal wat se elo opféieren, wou een deen anere kritiséiert. Si wäerten, wann et duergeet, 31 Sëtz hunn, da wäerte se weidermaachen. Täuscht Iech net! An dat ass de Message, dee mer mussen erausginn. A wann et net duergeet mat deenen 3 Parteien, da soen ech Iech nach eppes, da ginn se hin a si huelen d'Pirate mat bäi, well dat wat déi maachen, dat ass keng Oppositioun um Fong. Si maachen am Fong d'Geschäft vun der Gambia-Regierung mat. Si maachen am Fong um Fong déi Politik mat. Jo, heiansdo gëtt e bësse Skandal gebläert, mee wéi dass se kee richtegen Inhalt hunn, op d'mannst konnt bis haut nach kee mer déen erklären, kënnen se ouni Problem sech do upassen an da maachen se do mat an dann hu mer dat selwecht wéi dat, wat mer bis elo haten an dat wëlle mer net méi. A léif Frënn, nach vläicht eppes e bësse méi Déifgrënneges och, Mir ginn, mir ginn op europäeschem Plang an och zu Lëtzebuerg gi mer regéiert vun enger Regierung, déi haaptsächlech no sech, no sech selwer kuckt, déi sech ugesäit, dat ass esou, ass e bëssen eng selwer ernannten Elite. An där et net drëm geet, dass d'Vollek entscheede kann, där et net drëm geet, dass de Leit nogelauschtert gëtt, där et net ëm d'Fräiheet vun de Bierger an éischter Linn geet. Ech wëll net alles schlecht maachen, mee dat ass ganz oft de Fall. Si wëllen, dass mer an Angscht liewen. Déi wëllen, dass mer fäerten. Déi wëllen, dass mer e schlecht Gewëssen hunn. Déi wëllen, dass mer kontrolléierbar sinn an dass mer dat maachen, wat si wëllen an dass mer dat maachen, wat si denken. A genau do dergéint musse mir eis wieren an déi selwerernannten elitär Weltverbesserer zeréck op de Buedem vun der Realitéit vun de Mënschen hei an dësem Land huelen. Dat ass déi Aufgab, déi mer hunn. Dat ass de Kampf fir d'Fräiheet vun eis alleguer. An ech sinn iwwerzeegt, dass dobausse vill, vill, vill zéngdausende Mënschen hei am Land esou denke wéi mir an dass si eis ënnerstëtze wäerten bei dëser grousser Aufgab. An dat wäert et ginn. Et gëtt net liicht, et gëtt net einfach, wéi gesot, mee mir wäerten déi Aufgab offensiv an optimistesch ugoen. Zum Schluss, léif Frënn alleguerten, wënschen ech Iech alleguerten vu ganzem Häerzen e schéint neit Joer, eng gutt Gesondheet an ech hoffen och, dass Dir d'Hoffnung behaalt. An duerfir géif ech Iech och mat op de Wee ginn, egal wéi et ass, egal wat geschitt, bleift positiv a bleift am Optimismus. Wa mer dat maachen, da kënne mer vill gewannen. A loosst Iech net aus der Rou bréngen, mir loossen eis net aus der Rou bréngen, mir maache weider an da wäerte mer dëst Joer een oder den anere groussen Erfolleg feieren. Vive d'ADR, vive Lëtzebuerg, vive 2023! Ech soen Iech Merci.